Prezidente AMP Kay Rala Xanana Gusmão hateten, Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo mak sei deside no anunsia data tomada de pose ba membru governu no nomeasaun Primeiru-Ministru oitavu governu. Kay Rala Xanana Gusmão esplika tuir regras demokrasia Prezidente Repúblika mak eziste uluk no tuirmai mak Parlamentu no Governu. Tanba ne'e Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo mak iha kompeténsia atu fó sai data tomada de pose no naran nomeasaun Primeiru-Ministru oitavu governu. Kay Rala Xanana Gusmão deklara asuntu ne'e hafoin hamutuk ho estrutura AMP hetan konvite husi Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo ne'ebé konvoka partidu polítiku no koligasaun partidária sira hodi ko'alia kona-ba indizitasaun Primeiru-Ministru ba oitavu governu konstitusionál iha Palásiu Prezidensiál Bairru Pité, Dili. Kay Rala Xanana Gusmão konsidera enkontru ne'ebé AMP hala'o ho Prezidente Repúblika nu'udar enkontru di'ak hodi fó hanoin ba malu kona-ba kalendáriu tomada de pose no nomeasaun Primeiru-Ministru. Mas dia de que tem enkontru rápidu, rápidu. Kuandu rápidu ne'e signifika mós katak iha hanoin hanesan, hakarak hanesan. Hanoin hanesan ne'e dehan hanesan kalendáriu ba tomada de pose karik, kalendáriu ba halo ida-ne'e karik, ida-ne'e mak ita lalais, sei diskute kleur, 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 kleur. Mas buat ne'e hotu Prezidente presiza fó sai. Prezidente sei nomeia Primeiru-Ministru, mas presiza fó sai ba imi, sé mak Primeiru-Ministru. Tomada de pose bainhira, Prezidente presiza fó sai, ne'ebé ami mai de'it atu dehan katak enkontru rápidu. Imi haree, foin tama, ami sai kedas, ne'e kala. Ne'e katak ambiente polítiku ida bele ita fó hanoin ba malu ne'e, di'ak. Di'ak, ami agradese tebes Prezidente nia dispozisaun, Prezidente nia preokupasaun ba prosesu polítiku ne'ebé la'o daudaun iha ita-nia rai. I agradese bolu. Ita-boot sira hatene, AMP, koligasaun pré-eleitorál, ne'ebé AMP mai hanesan koligasaun ne'e. Ne'ebé, ha'u sente katak, ita-boot sira hatene, tenke Prezidente mak sei fó sai. Iha fatin hanesan, Sekretáriu-Jerál Partidu Fretilin, Mari Alkatiri hateten, kualkér líder ne'ebé sei asume kargu Primeiru-Ministru tenke iha relasaun ho órgaun soberania sira seluk. Aleinde ne'e, partidu polítiku sira tenke halo uluk opozisaun ba Primeiru-Ministru nu'udar xefe governu hodi bele servisu di'ak. Nia argumenta Fretilin sei sai opozisaun forte iha Parlamentu Nasionál, atu nune'e governu bele iha sentidu responsabilidade bainhira ukun, maibé la'ós atu hatún governu. Pozisaun ida ke forte tebes, la'ós para atu hatún governu. Ne'e ha'u la hatete em português, la'ós para atu halo opozisaun ida forte ke tebes, atu governu bele iha sentidu responsabilidade bainhira atu iha sira ukun. Sé de'it iha Timor tenke lida ho órgaun soberania sira ke iha. Se Primeiru-Ministru, nia xefe de governu, nia Prezidente Konsellu Ministru. Ó labele inventa buat seluk. Se nia mak xefe de governu i Prezidente Konsellu Ministru, partidu polítiku sira tenke halo opozisaun, halo opozisaun uluk ba nia. La'ós opozisaun para atu hatún, opozisaun para atu, prontu, ezije atu servisu di'ak liu. Antes ne'e, Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo realiza ona sorumutu ho líder partidu no koligasaun partidária sira ne'ebé asentu iha Parlamentu Nasionál hodi ko'alia kona-ba formasaun oitavu governu konstitusionál. Isaías Fernandes, Tito Lívio, GMN.